Kāti e te iwi i ngā rangi whakatā nei i tū ai te hui mā ngā rangatira o te motu ki te matapaki i ngā take nui o te wā. I tū te hui rangatira nei ki roto o Waitangi, ā, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te hui, kei tōku taha a Ahorangi Ranginui Walker. Tēnā koe e te Ahorangi. Kia ora. Nā, he aha ngā take nui i kōrerotia ai e koutou? Te mea tuatahi, ko te whakawā i ngā kerēme a te ao Māori. E kī ana te Pirimia me oti wawe i te tau 2014, ana, ka kī te rōpū nei, kāre i oti, kei te tōmuri i ngā mahi a te Taraipiunara, iti noa iho te pūtea mō tērā rōpū, nō reira ka tōmuri te whakautu te whakatakoto i ngā rīpoata i mua i te kaunihera, i mua i te kāwanatanga me ngā iwi. I kōrero koutou mō te takutai moana? Āe, i kōrerotia tērā, ko tā te rōpū nei kia whakakāhoretia te tekihana 13 o te pire, o te ture, kia whakahokia mā te kōti e whakawā mehemea e mana tonu ana te iwi Māori i runga i ō rātou takutai moana. He ai ki ngā kōrero kua tohua a Tokuroirangi Morgan o Tainui, Sonny Tau o Ngāpuhi me Mark Solomon o Ngāi Tahu kia mahi tētahi rautaki, tētahi mahere rānei e pā ana ki ngā takutai moana. He tika tēnā? Koirā ngā māngai mō te rōpū nei ki te whakawhitiwhiti whakaaro, ki te whakatakoto kaupapa i mua i te aroaro o te kāwanatanga. Ana ka whakahokia mai ki te rōpū nei, ki ō rātou hapū, ki ō rātou iwi. Ehara rātou i te, i te komiti whakatau i te kōrero, hoi anō rātou he whakatakoto kaupapa hei whakaarotia mā te kāwana, hei whakaarotia mā ngā hapū, mā ngā iwi. Ana kei a rātou kē te mana mō te whakamutunga. E te Ahorangi, kua pau te wā ki a tāu, engari mihi nui atu ana ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora. Kia ora.